Enne jalad ja nüüd käed ka Kargest puuvast tuulest uuesti läbi külmuvad Õhtune päike kaasa ei aita Näo peal koonerdab, aga siinsed kiriku torni soojendab Parim jõulukin on lahke pilk ja mälestused ühised Kaunim jõuluviis tekib siis, kus sa mu kõrval ümised Ära endale südame sisse jäda kõike head Lase soojust välja Kõvasti langa